الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى أبيه سيدنا إبراهيم، وعلى أخويه سيدنا موسى وسيدنا عيسى، وآل كل وصحب كل أجمعين. D pẽga Wẽnnaam la d sal Wẽnnaam nabiyaamã ne a zakaremb la a saabse la ned woo ned sẽn na n pɔgb ne manegr la sakr n na n tɩ tõk dĩin dolb daare. D rɩka pʋʋsem sẽn yaa waoogr pʋʋsem a na n pʋʋs tɩ yisga sababa soaba yẽ la tão wã d ma-bi-pɔka nidg pãng soaba Hajɛ Sawadgo. D pʋʋsa la barka ne a tɛɛndbã gilli la a sõng n taasa gilli la a yãagdbã gilli la d ma-bi-pʋgsi sẽn yaa nidg pãng rẽmb tʋʋr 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 sẽn be teerẽ wã zug ka rũndã. D pʋʋsa y fãa gilli ne dĩin sõngr pʋʋsgo ne Wẽnnaam nabiyaam dĩinã yãagr pʋʋsgo yaa wala d sẽn leb n yẽ zẽk pʋʋsem n na n pʋʋsd nong n taaga Cheikh Mohamad Wedrao tɩ b boond t'a karsaamba neb sẽn zẽk naoor n be teerẽ wã zugu ne nidg pãng tʋʋr tʋʋr n na n yãag tʋʋmda. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yao tɩ sek ned fãa sẽn zẽk f naoor n bɛ ka rũndã tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã na paam yãagre tɩ yaa fo me na rɩk f nug n sagl Wẽnnaam dĩinã sõngr pʋgẽ. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna reeg y dũni yɛla ne laasr yɛla fãa gill n da la y bãng tɩ Wẽnd yeela alqur'ana pʋga Wẽnnaam sʋka sʋkr alqur'ana pʋg tɩ hal ne mosã sʋkrã pa yã lekre sʋkrã pa tõe n yã lekr dũni kame a pa tõe n yã lekr baa laasr sãn pa Wẽnd n lɛka a toore. Wẽnnaam sʋkame n getẽ n yet: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Al soab koɛɛg sõmd me n yɩɩde ned sẽn sẽba sʋk n boond nebã n wĩnigd maam Wẽnde yaa al soab koɛɛg sõmd me n yɩɩd yã wã soaba hal ne rũndã fãa koɛɛga pa yã lekr nan bala ned ba yĩn tã pa zẽka nug nande ned ba yĩn tã me pa nan tõog n zẽka nuge ral nebã fãa gil sẽn be tẽngã zug neb ning koɛɛg sõmdem sẽn yɩɩd yaa ne ning sẽn sẽba sʋk n boond Wẽnnaam yemsã n tog n Wẽnde zem t'a yaa rao t'a yaa pag t'a yaa bii t'a yaa kãsema ned ka ba koɛɛg sõmdem sẽn ta nin-kãngã ye. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Bãng tɩ bool nebã wĩng Wẽnde a yɩ nabiyaam namba tʋʋmde n yɩ tʋm-tʋʋmba tʋʋmde n yaa Wẽnnaam yem sõmsã tʋʋma. Mabiisi zaman nanamse dũni sɩd n sika dũniyã yaa hakɩɩk ning sẽn be Wẽnd neng n sɩd n sika ولله المثل الأعلى la bilgr sẽn pid bɛ ne Wẽnde bãng tɩ dũni namba dũni nanamse naab fãa tara a parti bãng tɩ naab baa yembr tãa sẽn wʋkda bɛɛb n ninga parti wã taoor kaba ye nanamsã fãa dũni nanamsã fãa yaa b nong n taase la b bas n yam demba la b sẽn nong neb nins la b wʋkd n ningd b parti namba taoore tɩ b wẽed b gãngãoogo bɩ y bãng tɩ Wẽnd me bãng tɩ yaa tũusg la a tũuda n dɩk ne tʋsbã yẽ dĩinã pʋgẽ maand tãng-tãngẽ d pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ yaa tũusg ning sẽn tũusa n tũus fãa yille. Ibnu Ataillahi Sakandari yeelame ned ning sẽn dat n bãnga valɛɛr Wẽnd nengẽ bɩ sʋk f meng n ges yaa bõe tʋʋmd la Wẽnd rɩk n tʋk fo ges tʋʋmd ning Wẽnd sẽn dɩk n tʋk fo wa n tik n bãng f valɛɛrã Wẽnd nengẽ sã n yaa Wẽnnaam yella gãngãogo la fo Wẽnd rɩk n tʋk fo tɩ f wẽedẽ bɩ f bãng tɩ fo zɩsa Wẽnnaam nengẽ sã n yaa Wẽnd yella n pak fo tɩ f zot n gilgd ne bãng tɩ yaa fo me makaam Wẽnnaam nengẽ la rẽnna. Rall d pʋʋsd la barka nin-dũnda kãngã b sẽn boond tɩ wɩ tɩ dũniyã fãa zoet n yãagd yẽnda soabã, tɩ Qur'an pa mi a tĩir ye, tɩ nabiyaam pa mi a tĩir ye, tɩ Wẽnnaam yeem sõmsã baa yĩn-tãn sẽn mi a tĩir ka ba ye, tɩ dũni nam zoet n yãagd tɩ yãmb zoet n yãagd Wẽnnaam la yãagd Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Wẽnd me yaool n yeelame: wa kalimatullahi hiya al-ulya. Wẽnd wẽnd tɩ mam dɩ wa n na n wilgi n pa kɩɩs tɩ dũni nam tar b ye la bãng tɩ maam Wẽnnaam yella n na n wilgi. Neb nins sẽn naag b mens maam Wẽnnaam yellẽ wã me bãmb rɩ wa n na n wilgi. Ma-biisi, tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka naab ninga sẽn dɩk waoor fũugu n dɩk waoor pugl sẽn yaa naam pugla n yaa zẽkr pugla n yaa y sɩlaam pɔk fãa sẽn be tẽngã poor zug n kẽnda. Wẽnnaam dɩka waoor fũugu n yaa y sɩlaam pɔgsã n maane tɩ arzẽna baooda ma namba na kadmã tẽngre. Ilzam qadamayha fa inna aljannata thamma. Ma namba na kadmã tẽngr la tõnd mikd arzẽna d leb n kẽna Wẽnnaam naab ning sẽn maane tɩ fo kom pugli ning b sẽn dogd ne n dogdã b sõorgã pʋgẽ la fo arzẽna tõoma karta bebe. Fo kom pugli wã sõgenegã pʋgẽ beene la fo arzẽna kõoma sabab bebe tɩ d yã d maa Aisa sẽn zĩ tɩ pag wata n kẽ ne a kom pugli a yiibu, tɩ d maa Aisa rɩk tamar bilum kõa pagã, tɩ pagã bok tamara t'a na n wõb, tɩ bi-pugl kãngã ree bogla, tɩ yã wã me ree bogla, tɩ pagã kell n zĩnd zaalem. Nabiyaamã sẽn kẽ wã la d maa Aisa togsa kibara la nabiyaam yeel d maa Aisa kom pugl yo yiibã zãaba n kẽes b ma wã arzẽna. Fo meng kom pugli wã fo sẽn dogã b sõgenegã wẽneg n na n kẽes fo arzẽn n kɩt tɩ f yõk Wẽnnaam nabiyaamã nu. Ra Wẽnnaam dĩinã waooga paga t'a yaa ma n waooga t'a yaa bi-pugl sẽn be a rogdb nusẽ n lebg n waooga t'a yaa pag sẽn be a sɩd zak. D leb n sallda Wẽnnaam nabiyaam ning sẽn yeel ne a darja wa sẽn zẽk n wila a wa n yia voyage daara yembre n tar ned sẽn n zeerd voyagã. Yẽ soaba sã n zẽka koɛɛgã, yaoogmã wã zoet n paasda b zoeesã tɩ b baoonda ne la d biin tɩ Alhaadi. A sãn zẽka koɛɛgã bala, yaoogmã wã paasda zoeesã. Nin-kãngã yʋʋre la Anjasa. A sẽn zẽka koɛɛga tɩ bũn-zombdsã tar zoees tɩ pagba be bũn-zombdsã zugã la nabiyaam zẽka koɛɛga n yeel Anjasa: rifqan bil qawarir. Anjasa maan bog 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 ne pagba a pʋda pagba zĩ-kãngã tɩ qawarir. Yãmb mi qawarir maana yaa bõe? Arzẽn teel la a rɩk n pʋd ne pagba. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yãmb sã n ges Alqur'ana pʋga, Wẽnnaam gomdame n yetẽ: wa yutafu alayhim. Arzẽn kõmba pʋgẽ b gilgda beene bi aniyatin nin koteese min fiddatin sẽn yaa fidda wanzuri koteese wa akwabin la vɛa kanat qawarira. Qawarira kãngã la sẽn dɩk n pʋd ne pagba qawarira min fiddatin qaddaruha taqdiran. A yetɩ maana la me n zems arzẽn kõmba sõore a pa looge, a pa paooge. Rɩl yaa sɩf kãngã la yʋkã la Wẽnnaam nabiyaam rɩk n pʋd ne ma-bi-pɔgsa la reb n zẽk koɛɛg n yetẽ Mohamad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma akramahunna illa karimun. Ned pa waoog pagba rɩlla nen-tɩrga. Fo sã n wa yã ned sẽn waoogd fãa yaa nen-tɩrga. Wa ma ahanahunna illa la'imun. Fo sã n wa yã ned sẽn leb n pãbg ne lar tɩ baag fãa, bãng t'a soaba yaa nen-faoog. Nen-tɩrg n waoogdba, nin-yaalg me n paoogdba. Muhammad Rasulullah gomda woto. Falislamu tawaja almar'ata tajan. Rãmb sɩlaangã rɩka pugl na n pugl n fõgen paga t'a yaa bi-pugla n leb n fõgna t'a yaa ned paga n lebg n wa fõgna t'a yaa ned ma la y ges nabiyaamã sẽn wa n na n yi dũni daare a sẽn wa n yao dũni yiibu n na n maan hijjatul wadaa tɩ neb tus koabga ne zak n bɛ ne Arfa. Nabiyaam profitame n na n yeel nebã ne gomde a yeelame tɩ istawsu binnisa'i khayran mam bõosda sɩlaambã gill sẽn bɛɛb kala sẽn na n yõd n waba hal n tɩ tʋk dũni yikr daare n bõosd lame tɩ yõd n zã pagba ne zã sõngo n bõosdame tɩ yõd n kʋm b nifo n bõosdame tɩ yõd n sõngba n bõosdame tɩ yõd n tɛɛlba n bõosdame tɩ yõd n maan sugr neba. Jasi nabiyaam sẽn wa n yao dũni yiibã bũmb ning sẽn paka yaa yãmba sɩla n pɔgsa yell n pak Wẽnnaam nabiyaam rĩnga yãmb na n woto tũusa bũn-zẽng n waoog n bas Wẽnnaam nabiyaamã rao ning sẽn segd Wẽnnaam la a zãad yãmb yɩɩr n segda wã yãmb na n to tũusa bũn-zẽng n waoog n yɩɩg nen-kãngã la a lebg n yetɩ khayrukum li ahlihi khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. Yãmb fãa gill tɩrlem la sõmblem sẽn yɩɩd yaa neb ning zog-sõng sẽn yɩɩd ne a paga m wẽnd wẽnd tɩ y gill fãa maama Mohamad me sõmblem n yɩɩd ne ne m pagba. Yãmb fãa gill ne sõmblem sẽn yɩɩde yaa neb zog-sõng sẽn yɩɩd ne nebã fãa ne a paga zakẽ y gilla fãa maam me zog-sõng n yɩɩd m zakẽ sã n mik tɩ m ma-bi-pɔgse sɩla n pɔgse tɩ dũni nam fabrika daar n baoonda tɩ 8 mars n na n waoog paga bɩ y bãng tɩ sɩlaangã waooga paga yʋʋmd pʋgẽ la sẽn 195 fãa Wẽnnaam dĩinã rɩka lame tɩ yaa pag waoogre. Rĩnga yãmb na n wa tɩ sakame n dɩk dũni nam daara yem waoog zĩri wã n sãoog Wẽnnaam rasem 195 waoog sɩdem sɩdmã ra maan ne yẽnda ye tɩ alqur'ana dĩinã sɩlaangã a waooga pag daar fãa daar fãa Wẽnnaam rɩka waoor n waoogd paga la sɩlaam sãnda sã n wa be be n pa saka n pa waoogd pagbã yẽnda pa boogd sɩlaangã a pa paoogd sɩlaangã ye paoogda bãmba rẽmb zogdo amaa sɩlaangã yeelame tɩ b waoog paga n wa wa t'a yaa bi-pugla n wa wa t'a yaa fo paga n wa wa t'a yaa fo tã wã n wa wa t'a yaa fo pɔgdba n wa wa t'a yaa fo mabila n wa wa t'a yaa fo ma-kãsenga la f waooga t'a yaa fo mengã ma. Rãmb nebã sã n wa pa tõog n na n kõs pagba sɩla n pɔka waoore bɩ y bãng tɩ yã wã yaa nebã nengẽ la fota be be la ka pa Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la fota be be. Yãmb sã n na n ges sagrb fãa pʋgẽ sakdb n be be tɩ tõtb me be be. Tõta yembr n yeel yaa tɩ pag yaa wa neoodre a sẽn pa zems ne fo f pidgda lame la f teemã tɔ la neda ye tɩ b rɩk n tɩ togs moorã tɔ sẽn fasem la moorã yɛɛl yaa ned ning sẽn maana a meng naoor yaa yẽnda soab n boond pag tɩ neoodre fo menga sã n tol n yaa naoor tɩ b tabd ne f tʋʋm yaa fo n boond pag tɩ neoodre la ned ning sẽn maana a meng naaba boonda pag tɩ naam pugl n dɩk n fõon tɩ pag yaa naam pugla waoore. Gɛsɩ nebã yiibã yãaba yã wã soaba yẽem tɩ pag yaa naam pugla tɩ nen-tɩrsã maanda naam pugl n fõgende tɩ ned sẽn yaa nen-tɩrg tɩ b pẽga n tɩ yeta pa tar pag fãa pẽgrã sãamam rãmb nen-tɩrsã nengẽ pag yaa naam pugla la nin-yaalsã nengẽ pag yaa neoodre. Gɛsɩ bilgrã yiibã sẽn zãn ne taab to sã n yaa woto m ma-bi-pɔgse d sõng n da yɩ wala Bani Israɛl namb ye. Bani Israɛl namb rɩka Wẽnnaam waoorã n lebs la b reeg paoore kɛrg Wẽnnaam sẽn gomd b alhaala suratul Bakara a yeelame tɩ wa id qultum ya Musa tẽede Bani Israɛl namb sẽn wa n yet yaa fo Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Tõnd pa tõe n maan sugrba tɩ daar fãa yaa tama sɩɩdo la luya nend wõobre. Ges Wẽnnaam sẽn tũus tama sɩɩdo la liung bɛda nend n kõt Bani Israɛl namba la b wa n yeel Wẽnd tɩ bãmb pa tõe n maan sugr ne nemda wõbre, tɩ bãmb yaa ne nemda, bãmb yaa ne tama sɩɩda. La b sʋk tɩ bõe la b rata la be tɩ bãmb rata gɛba wõobre. Ges ned sẽn dɩk tama sɩɩd la liung bɛd nemd n tek ne gɛba n na n wõb gɛba sẽn wõbr tɩ yaa wa f kʋmdame t'a gaasa kẽed tɩ fo kʋmdẽ wã. Yẽ la bãmba rɩk Wẽnnaam neemã wã n tek n deeg. La Wẽnnaam yeel Qurãanã pʋga: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Ayed Bani Israil nam sẽn dɩk Wẽnnaam waoorã n tek n deega paoorã, b reega Wẽnnaam neng n paoore, la b reeg Wẽnnaam gẽega, la b reeg miskindo, la b reeg faaglem la yet: اهبطوا مصرا, sigi Misra tɩ y na paam gɛba wã. Sã n ya woto, mabiisi, ra yɩ tɩ Wẽnnaam sẽn kõ yãmb fɛt nan ninsã n lebs Wẽnd la y reeg nasaar namb sẽn fa bilg n kõ yãmbe. Ra yɩ tɩ Wẽnnaam sẽn kõ yãmb kibsa la no-nokra n lebs Wẽnde la y reeg bʋɩ mars n lebsa palaasẽ wã t'a yɩta sõm zɩɩlem ne Wẽnde, a yɩta maan yook n lebs sõmnem zĩngr ne Wẽnde. La bũmb ning sẽn paasd be, mabiisi, hikma wã moẽmba yeelame: bãng tɩ zĩri na n ket n yaa zĩri baa tɩ dũni nam fãa sã n tʋmda, sɩd me na n ket n yaa sɩda baa t'a sã n pa yã tʋmda, sɩd ket n na n yɩa sɩda. Baa dũniyã nam gil sã n maan dĩm-dĩm ne wɩɩ mars, bãng tɩ wɩɩ mars na n ket n yaa bũmb b sẽn pa mi n tũud Wẽnd neng la nabiyaam nengẽ, baa tɩ dũniyã nam fãa sã n kɩdem ne. La y bãng tɩ kibs la no-lokre, baa tɩ dũniyã nam fãa gil sã n pa respecta n pa waooga, a na n ket n yaa iid namba yiib ning b sẽn waoog n mi tũud Wẽnd neng la nabiyaamã nengẽ. Bɩ bãng tɩ zĩri na n ket n yaa zĩri baa tɩ nebã fãa sã n tʋmda lame, sɩd me na n ket n yaa sɩda baa tɩ nebã fãa sã n pa tʋmda. Nebã to gũm taab zĩri zugã pa tõe t'a lebg sɩde, nebã gil sɩd me n pa tʋmda wã pa tõe tɩ sɩd lebg zĩri ye. Hikmã wã moẽmba leb n yeelame: sor tũudb waooglem a ra belg fo tɩ f rɩk sora baa tɩ sora sã n pa lebd yir ye. Sor tũudb pa waoogme, a ra kɩt nebã tɩ fo tõdga rɩkd baa tɩ sor tũudb sẽn pa waooga sora lebda yiri. Sor nebã sẽn dɩka ba tɩ yaa wura wura wura, tɩ fo yẽ nebã wura wura wã n naag b maan wura wura t'a to kẽes f wee wẽnd to kẽes f bok n wura. Rãl sor tũudb waooglem da belg fo ye, sor pa tar tũudb me ra maan fo sik tɩ fo sãng tɩ sora pa lebd yiri baa tɩ sora wa n lebda yiri ye. Faa sã n ya woto, mabiisi, bãng tɩ pa sõm ne sɩla n pɔka, sɩla n pɔk ning Wẽnnaam sẽn sɩfa n waooga n yetɩ sɩla n pɔka sã n tõta alkiyaoomã daare hʋʋr ɩɩn namba neb ra sãnda fãa rɩ la b monk b nuurã wã dũni sɩla n pɔgsa nengẽ n paam n wilgi sã n pa rɩ pa tõe n tʋm ye. Tɩ Wẽnnaam sɩfd alqur'aanã pʋgẽ, sɩfd arzẽnã pʋgẽ n pẽgd arzẽnã pagba, tɩ arzẽnã pagba me gil na n tɩ monk b nuurã wã yãmb nengẽ. B sã n nan pẽgd bilfa patron wã menga yãmb tagsdame tɩ yẽ yaa wãn wãna. La Wẽnnaam yet Sʋratul Rahmaan pʋgẽ: كأنهن الياقوت والمرجان. Fo sã n kɛ arzẽn wã yã pagb nins n be be wã, كأنهن الياقوت والمرجان, fo yetame t'a yaa yaqut sẽn bɩ a wʋʋgẽ, yaa maamar wa marjan sẽn keta wʋʋgẽ. فبأي آلاء ربكما تكذبان? Rĩnga yãmb na n basa wã fãa la y kɩɩs maam Wẽnde. Pa tog ne yama rẽmb ye, pa sõmb ne n paag Wẽnnaam sẽn wa wata na n tɩ kẽ arzẽna n yaa yaakʋʋt wala margɛɛn yaa t'a tog n naag dũni pagb n be baare n saood n tɩ wɩ mars yĩng ye wẽnd wẽn t'a yaa yãmde. Wallahi, yaa rõnda yʋʋm kãngã la mam bãng tɩ sɩla n pɔgs n sakd n kẽng n wɩ mars n tɩ kẽ baare n na n sao. Wẽnd mam dog tɛka mam tɩ woto maam lame sɩla n pɔka Wẽnnaam sẽn waooge n dɩk na n pugl n fõgna n kɩta na n wa kẽ arzẽna tɩ a hʋʋr ayl pʋgsã lʋta taoorã n mak rɩɩkr n kõngde yã wã soab wa tak n na n tɩ na n kɩsr pɔgs la wẽn-kɩɩsd n be baare n saoodẽ tɩ wɩ mars yĩnga. Wẽnd Wẽnnaam tɩ yã wã yaa yãnd sẽn ta yãnd tɛk pag ning sɩla n pok ning Wẽnnaam sẽn sɩfa alqur'ana pʋgẽ yetẽ: fihinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jannun fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Yãmb sã n kɛ arzẽna pʋga, yãmb na n yã pagba tɩ b kokam nina n pa get rao fãa sẽn paas sɩda ye. Wallahi, lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Mam sẽn kẽes bãmba arzẽna zĩni pa pẽneg me yo be ãdem-biiga. Wẽnd tɩ b sɩdba bala m tũus n na n kõ Wẽnnaam sẽn sɩs bãng ning woto a pa sõm n tɩ na n kɩsr pɔgs wɩ mars yaa n na n sao baar namb n ye yaa yãnde. Yãmb sã n leb n getẽ, Wẽnnaam ket n sɩfda arzẽm pɔgsã n yetẽ: hurun maksuratun fil khiyam. Sã n kẽ arzẽna pʋgã, f na mika mam n naan pagb beene n kell n zĩig b arzẽna zãnna tẽngr tẽngr. Wallahi, fo sã n yã nin-biida yaa peel hao tɩ sebrmã yaool yaa sebrig tĩm tĩm tĩm, a sã n yaoka woto n ges silaama n ges alhaji rɩla alhaji wa loya kãada zugo. Rĩngã pag ning sẽn Wẽnnaam sẽn wa ne naang kãngã la wao kãngã a na wa n tʋg n luba menga n tʋ na a paab n na n kẽ baar name tɩ la n pʋgse la maan yã tɩ yaa yãnde. Wallahi, rẽnda poorẽ mosã Wẽnnaam sẽn gom woto wã fãa la a bas n na n pẽga meng tɩ dũni nan baa tɩ b sã n bas n pa soees maam Wẽnde, mam menga soeesga ne m menga sɩkame. La a yeela meng yaa: tabaraka smu rabbika zil jalali wal ikram. Naab ning sẽn maan woto ning arzẽna pʋgẽ, Wẽnnaam tɩ na-kãngã yʋʋra maana barka menga la bas n saye. Wallahi, sã n yaa woto, m mabi pɔgse, ra sak n dɩk Wẽnnaam waoora n lebs ye, ra sak tɩ Wẽnd zẽk f tɩ f lubd f meng ye, ra sak tɩ Wẽnnaam waoe tɩ y paoogd y meng ye. Ma wẽn bãng yãmb mensã valɛɛre, ma wẽn bãng yãmb menga alkadre n pʋʋs Wẽnnaam barka faa. Yãmb sã n na n leb n ges Wẽnnaam waoore ne yãmba sɩla n pɔgsã, yãmb yẽ n kelg Wẽnnaam sẽn gom ne yãmb alqur'ana pʋgẽ naan n da pa n peesdẽ tɩ baa yen tãa pa yɩɩda toɛ. Kelg Wẽnd sẽn gom ne yɛtẽ: innal muslimina wal muslimati, bãng tɩ sɩlaam dapa ne sɩlaam pɔgsã, wal muminina wal muminat, la mumin dapa la mumin pɔgsã, wal qanitina wal qanitati, la rab sẽn tab ne Wẽnnaam tũudum a pa tũud kiu piida yembr n wa ta wɩ marse n ta yʋʋng wɩ marsã yʋʋngã n ta n pãba tũudmã fãa gill n sãam ye. La yet wal qanitina wal qanitat ya ne sẽn kell n tab ne Wẽnnaam tũudum bala kiu piida yiibã fãa bɩa Wẽnnaam tũudum pʋgẽ a pa tat daare n maan ralenti n pãba tũudmã kiu piida ye wã fãa n sãam ya wɩ mars yĩng ye. La yet wal qanitina, rab sẽn yas ne Wẽnnaam tũudum, wal qanitati, la pagb sẽn yas ne Wẽnnaam tũudmã, wasadiqina wasadiqati, la rab sẽn yaa sɩd rãmb b dĩinã pʋgẽ, wasadiqati, la pagb me sẽn yaa sɩd rãmb b dĩinã pʋgẽ, wasabirina wasabirati, rab sẽn maan sugr n tũud Wẽnde tɩ pagb me maan sugr n tũud Wẽnde. Yãmb pa ne yãmb sẽn da bɛka tɩ sebga wat n lubd zãna n dĩid yãmba. Wẽnd wẽn t'a na n yɛ kaset Wẽnnaam nabiyaamã sɛgb daare. Tʋʋlg ning sẽn yi yãmb ka. Tɩ tʋʋlga sedgdẽ fãa, nong bɩ ra yẽesa, y nong bɩ yẽesa, Mohamad Rasulullah nan tɩ yẽesa alkiyaam daare. Wẽnnaam yel sõng n zĩnd tɩ baoonda t'a Suleiman el Kanuni, a zaba jihaad n sõng Wẽnnaam dĩinã a vɩɩmã gilli n yaool n bao koore vɩdre. A sẽn kẽngd jihaada tɩ wʋsg ning paamdã wã, a kokda yẽnda n ningd vɩtrã pʋgẽ n yet m sã n ki daar yaa bɩ n rɩk vɩtr kãngã n naane maam n solge. Malɛk nambã sã n wa na n sʋk m yaa Suleiman, yaa bõe ne wʋsg la wã la m yaa Wẽnnaam dĩinã la m sõng tɩ wʋsg paamem yaa tɩ m tigm n na n wa wilg Wẽnde. Sã n yaa woto, bas y tʋʋlgã, bas y wʋsgã, zãnda sẽn lʋɩ n dĩ nin-nins ka wã, a sã n pedg yãmb bɩɩra yẽesã zɩɩmã tɩ Wẽnnaam n na n tɩ yɩ kaset ne zɩɩm-kãngã. Ra wa sãnde tɩ dĩinã zẽkda ne maasem la vʋʋsge. Dĩinã pa tõe n zẽk rẽnda ne tʋʋlg. Alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nebã tẽedame tɩ b na n yeelame tɩ b kõ Wẽnnaam belmã ne a yembrmã sɩda, tɩ Wẽnnaam bas woto bala n pa zarbd yãmb laa. Rɩlame tɩ Wẽnnaam zarb n bãng sɩda rẽmba la zĩri wã rẽmba. Wẽnd kɩt maam yãmb fãa yɩ sɩda rẽmba. La yet wa sabirina wa sabirat, rap nins n maan sugr n tũud Wẽnda la pagb nins n maan sugr n tũud Wẽnda. Kẽbdem tɩ yaa sɩf la n piig la Kʋraana n wat ka la a wat ka wã. Sɩf la n piiga gilfã, a na n tũma ne a gilli n naag tõnd ne yãmba. Wilgim tɩ tõnd pa yɩɩd yãmba, yãmb me pa yɩɩd tõndo. La yet wa sabirina wa sabirat, pagb nins n maan sugri, rap nins n maan sugri. Wal khashi'ina wal khashi'at, rap nins b sẽn gomd Wẽnnaamã goamã tɩ rigimdb yĩnsã tɩ sũyã menga rigimdo wã. Wal khashi'at, la pagb nins me tɩ b sã n tẽ Wẽnnaam yelle la b sũyã sẽn digimde. Kelg yã, mam sẽn gomd ne yãmbã fãa yaa mubtada, gomda baasgã nan pa wa ye. Kelg yã sẽn nan tɩ luba zĩig ninga. La yet wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, rap nins n yãkd b sẽn tara n maand daooga, maan sãra namba, la pagb nins n yãkd b sẽn tara me n maand daooga. Kelg yã, gomda ket n tara waagã. Wa saimina wa saimati, rap nins n yaa no-lɔtba la pagb nins n yaa no-lɔtba. Wal hafizina furujahum wal hafizat, rap nins n gũusd b mensã n pa yaoode, tɩ pagb nins n gũusd b mens me n pa yaoode. Wa zakirina Allaha kathiran wa zakirati, rap nins n maan zikra, n maan zikra yʋngã tɩ be wato vẽege, la pagb nins me sẽn maan zikra tɩ be wa togd n vẽegd wã. Yaa bõe la Wẽnnaam dat ne bãmba? Kelg yã, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Wẽnnaam tɩ m yĩnga arzɛn tak n na n kõ bãmba tɩ b kɩ be n pa vẽnde ye. A yet tɩ pagb nins nin-dap nins n sẽb sʋk n maan zɩkra, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Na-bel sã n yet n bĩnga zĩ-bedr n na n kõ yã malɛka wã yaa yã n ki sa laasrɛ kũum sã n da beẽ la a neemã meng tõe n kʋa neda la laasrɛ kũum ka ba ye. Y neeme d rɩkd tã wã n kẽ zikran kasiran wã pʋgẽ. Yaa Imam Ahmad bn Hanbal, a wa n yiame n gilgde a tog n taa miisri, saka miisri wã yʋng n na n gãand la miisrã gagd yẽ wã yɛɛla t'a pa tõe n kẽ miisrã pɔ.